Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkanor zominor bútore zará mehénot gorér, báiyaindóre male jane support do, duat cámil goró, male jane support do, somosto báiyainde. Dehón ni, alhamdulillah, hodún Mog, kafer Mog bagi mari mari dahár. Tará to jonnotot foóñsibolla añárar báiyain jan wokfo gorí diyé zominolla. To somosto báiyainde onora nizor jan wokfo gorí do zominolla. Dhorfuk no boinno, fissá no zaiyó, buzdili no boinno. Hotá buijjó né? Mog bagit no zaiyó, Mog bagit no zaiyó. Ar asá gom no lagedde óile military side ot zaiyóre eçe ostro dóro goi. Mog bagit gile hozar mora moriba. Mog bagit gile hozar mora moriba. Oinno organization ot gile bái báiyore mariba de. Nizor bái maribolla tuáñre toiyar gorí dibo de, kintu Mog maribolla, dec azad loibolla tuáñre toiyar no goríbo. Buk zat auti ducmoni golai dibo, tolla oinno organization ot no zaiba. Arkanor bútore ARSA asé hoór, mehénot gorér de, onora dehór, fúnor. Aró social media t dekír, faille biyagun lain dóri dóri ikká zo. Hotá buijjó né ze? Ar bicéc gorí ore Arkanor zominot ehón zin alem namor zará asé eriya, Abes sáb, Moloi sáb, bout bosór egaza dua gorí gorí awam maincóre jonnotot foóñsai di tará. 2000, 10,000, 50,000, 200, 100 lak, 50 lak loi loi gorí. Tiya Arkanor zominot zará mehénot goródde báiyain asó, to alhamdulillah, onora beca beci gonimot faiyó de hoi fari. To endilla hátiyar wagaira ei alem ólor átot, háfez ólor átot diyóre no bóle, ebar tuáñra jonnotot gol, egaza awamoré jonnotot fatáiyos de, ebar tuáñra jonnotot gol. Ehón tamam báiyainde ítarare átot moidde hátiyar tuli do. Hotá no buzó? Bulot wagaira do, duñrok Arkanor zominot. Kafer Mog maitto ho. Arkanor zomin Moge dohól goittó sádde, yián ziyán dohól goijjé, yiánottú kibábe duñraiba, nizara kibábe mariyóre tákiba de yián no dáiyo goi. Ettór dhuña, ettór ran. Átot mobail ni bidiyo tuli de, sóiya unikka zar, unikka zar, badomma ham diye di tará. Endilla bidiyo tuli de, onora thani loi zaiyóre fiçi diba. Fiçiyóre tarfore na bóle tui hamiba gor. Tor bidiyo tulibolla daitto hone diye de? Eçe ar hodún bidiyo tule, hodún inti ina, ARSA bodda tará inti, Alekin bodda tará inti, folana tará inti bóle, hon hon tui boiccí de inti bidiyo tuli eçe dahár social media t. Ítara tuwai dóri ore hañdot hátiyar tuli di kutta Mog bagi maradde. Ar ekkán bidiyo dekkílam de, ek górot nite hálor gura, gudar okule gastolar moidde boiyóre zaga loiyóre Mog bagi marer ni, mukabela gorédde eriba. Itin tite bíça ekkánor bútottu zolir uottú bidiyo gorí, hodú uite maredde, hodú uite maredde, o sówa hodú. Bidiyo ni eçe social media t der. Fuaiba haró fuain Feramfur elakat. Fuaibare tuwai loi ítare hátiyar di Mog bagi maredde. Hotá buijjó? Ar Feramfur madrasar moloi zin asé, biyagunore bair goríyore na bóle beggúnor hañdot hátiyar tuli di kutta Mog bagi mar. Ar ikká zin mane doriya uzu aitó sa, baijja sotta gorí fela. Uaicca tok, tiraicca tok, eçe decót tábi de, decór baáre no zabi. Bangladecót zun aiccós beggún Arkanot gol goi. Biyagun faikari Arkanot goríyore, eçe ARSA mehénot gorér hoóde social media t eke zaiyéra bidiyo. Asé de óile eri. Eçe ze mehénot gorí goi, Mog bagit no zabi. Oinno organization ot no zabi. Hotá buijjós, hozar mora no moribi. Ar Muháiyam kemfot fua dóro ni bairi. 30 zon, 40 zon gorí gorí fua dórer buli hoór. Nojuwan dóri dóri óile militarit fathai, Mog bagit fathai der, militarit fathai der en hoór. E fua dóre ni unottún dure tábi. Fua dóre ni zun bairi unottún dure tábi. Fua dóre ni jomat uggúa bairi bóle, eçe giya ta Muháiyam kemfot. Hotá buijjó na bóle, tura zun fua dóri ni bair óis na bóle, turu Arkanot zagói hoiba. Ar tou zudi ari no faror, dhorfuk, Arkanot zaito mon no hoór, decór dorod nai, hotá no buzó, beimanni goríbolla mone hoór. En zodi ódde óile kemfottún eili neiliyóre bibinno decót dagói. Tou fua dóre ni ólor fuana no zais. Fua dóre ni zun bair óiye, unor fuana no zabi, oinno hono organization ot no zabi. Za ferodde óile Arkanor bútore ARSA ham tam gorér hoóde eçe social media t aiyér hísafe beggún ikká zagói lain dóri. Labot tábi. Hotá buijjó, añára hono tonzim no gorí, organization no gorí, ziyán bála dekí yián hoi. Te bana añí manúic óiyi de ekzon, añí homikká zaiyum. Añí to mikká ói faijjum na, to ói faijjum na, to bazu ki añára dóijjur dhakor gail dór. Gail dile ki goijjum? Añáttu cúwa forer. Toi eçé hodún bála organization asé de bóle, imandar maincór fuain galali goré. Allar pak zagat bói galali goré, lendoi galali goré. Toi añí ki goijjum, añáttu dil dóri, añárattu maf gorí diya foré. Añára to bála maincór fuain, bála maincór nosol hísabe dil dóri, Allah dil yián beci dhoóñr gorí banaiyé de, fúañre fúañre maf, fúañre fúañre maf. E jahel murukko maincóre tui maf no goille ki goríba? Ítarattu honó kum nái gaillán baade. Ítara maf gorí diya foré. Hotá buijjó? Ar hodún fitnabaz asé. Ikkó no, ikkó no, social media cúdu fitna goríbo de, ítara ítare hoijja lagai dibo, ítara ítare hoijja lagai dibo, ítara ítare hoijja lagai dibo, ítara ítare hoijja lagai dibo. Ó Allah, unore hedayot gor, hedayot gor, hedayot gor, hedayot gor. Ar hedayot nai de óile dhoóñr dhoóñr azab gozob ekkán nazil goríyore, e fitnabaz ólore fitnattún hefazot gor. Yián óibo de ítalla rohomot. Ya Allah, zará fitna goré, fitnabaz ólolla rohomot óiye de, tui ekkán azab nazil goríyore ítare amad gorí rakíbi de yián. Yián ítalla rohomot, noóile tui fitna gorát táibo. Éilla fitnabaz ó asé social mediat. Ítare de ítare hoijja lagai dibo, ítare de ítare hoijja lagai dibo, ítar kilif ítare dibo, tará cúdu hol iri, hol di diyore gul hái hái galali gorát diya biyot uggúa uggúa. Éilla hodún fitnabaz asé social mediat. Ó Allah, unore hedayot gor, hedayot no dóile hálak gor, tarare hálak gor, tarar fuainore hálak gor. Tarare hedayot gor, tarar fuainore hedayot gor. Hedayot no dóile hálak gorí de, dóngco gorí de. Unu munafekor bútore de fitnabaz un. Hotá buijjó né? Tolla munafek ól beci fitna goré. Arkanor zominor bútore Feramfur madrasar moloi zin asé, Arkanor uttore dóni fuge fosime moloi, moloi. Hás gorí moloi. Moot hoilé agottú dhagoi. Góthane dadi kiyólla hoi faro ni? Buzá fora asé to, alem hafez to, unor fisé cótane belagatta. Etolla iyan dóri mottor átiyar gó hañdot diyore zette moidanot lamai dibi, ite borabor uzu. Hotá buijjó, itar fisé no zaibo. Ki azi zibon bór foijjé de, goijjé de hamín goríbolla goijjé ki di. Ítare cótane hamíba goittó no de. Bola zuri dóri zette hañdot átiyar tuli di félaibi, itar fisé no zaibo. Borabor áribo de. Bobbo hoilé bobbo, titti hoilé titti. Tolla Arkanor zominot mehénot goró de báiyain. Zeddúr faro hoóñri dóri mehénot goró. Hár zit Allar átot. E bái, hár zit Allar átot. Mumin, musolman zitileyó laf, laf. Hárileyó laf. Órileyó laf, zitileyó laf. Morileyó laf, basileyó laf. Mumin musolman zitileyó laf, órileyó laf. Morile cóhid, basile gazi. Labe laf. Mumin musolman labe labot táibo de sob somoi. Hóti nai. Duniyait aiccí, no aicílam, aiccí no táikkun zaiyum, biyagún mori zaiyum, honikka no basi. Tobe añí hono gurupor manúic no, hono organizationor manúic no. Millotolla ekkán dorod rakí hísabe kissú hotá hoi. To bazi ki gali guluc gore, Allah, zara gali guluc gore, ítara hedayot gor. Aró gail de hottú Allar pak zagat boi boi. Gail de hottú ebba Allar pak zagat boi galali gore de bazi, ol hore diba tuáñra. Tolla báiyaindóre hedayot gorouk. Tá manúic ekzon, añí eto mikká, eto gurup goríbolla hoi no faijjum. Te ekzon hísabe añí hoto ekzon no hoir. 10 zonore hétab gorí de, tuáñra biyagún dol bandíyore Arkanor zominot zibá mehénot gorer, ulama ólor kiyadotot asé. Hafez alem ólor kiyadotor uore organization zibá asé Arkanor zominot, íbar fúañre táko. Oinno organizationot no zaiyó. Bicéc gorí RSO-t no zaiba, tobe RSO-r unarar báiyain gail no diba ítarare. Ítarar fokkáin zaibolla hoine, añí ítarattu mafú sai félai, 12 minit hoto second clip lamai. Mumikká aró maf sai bóli théngot dóri guzori hañdi maf saiyum. Tobe ikká no zaiba, ikká no zaiba de haron óiye de, ítara gumrahiyotor uore. Tonzim íba gumrahiyotor uore agó asíl, ehóno asé, mumikká tákibo. To eçé mukhlesana juhud goredde nizor fura jan wokfo gorí, social media no dehó, sóbi só agi óiye de, sabdari loiyóre, un óilde pucida mehénot gorí, jonnotolla mehénot goredde un. Ulama ólor kiyadotor uore. Tuáñra arasa hoilé hoó goi, osubida nai. E saiti bazzó. Saiti bad gile labot táiba. Oinno saide no zai, oinno saide zaile jehalotor mora de, munafiqotor mora moriba de, duniya iyanot hodin base bái manúic uggúa. Hotá buijjó? Añí hono tonzimo no gorí, hono tonzimor fokkor manúic no. Tobe ziyán bála deki said zibá yián loi hoi de hotá ba. Abu Ismail sábe hotá iín icára goijjé. Abu Ismail mani Muhammod Nosim, Abu Ismail Nosim báiye hotá iín icára goijjé. Allah pak toufik douk onorare. Ar Arkanor zodi Feramfuror moloi beggúnore lain dórai hañdot átiyar tuli di. Feramfuror saidor manúic saiyó, tuáñra zara Arkanor zominot mehénot goror, Feramfuror saide beci munafiki gore maincé, yián kiyal raikkó. Eçé gufone kissú fuain sobbondi óiyore tuáñra loi ducmoni goríbolla endilla fún agi Feramfurot. Zun Arkanor zominot mehénot gorór, tuáñralla sób bondi óiyore, iín hoddin agó fúniya ziníc iín. Ei Frankfurtor sáidottú tuáñra beci húciyar tákiba. Hotá no buzó? Toh Allah pak tamam báindore toufik douk. Ki Rohingya óileó, ki nam zani, holot no óileó holot hísafe fissá no zaito hoiddé. Ya gonimot fai añárar báiyain, alhamdulillah. Aró hásil ór, aró hásil óibo. Hotá buijjó? Ar militarir fokké zará asó, tuáñra ó de. Ei ARSA zará asó, ítarar loi hañdá han milaiyóre Mog bagi hótao Arkanottún. Mog bagi duñraiba de cúdu. Alhamdulillah, beci dua gorír añárar MP U Kyai Maung sáf, Abdur Razzak sáfolla, Allah, tor din Allah tui kobul gorí lo. Boyos óiye murubbi manúic. Ya Allah, Arkanor zominot zará nizor jan wokfo gorí diye, sobsaite beci adoror ziníc jan. Yián wokfo gorí diyóre zominor moidde nizor hókolla, raitolla lorer. Ya Allah, kafer Mog loi mukabela gorer. E báiyaindor hókor moidde kobul gorí lo. Báiyaindor helefolla kobul gorí lo. Allah. Ya Allah, duniya yián to cirojibon táke de zaga no. Ya Allah, hámaká añára beggún mori zaiyum be aziya no háliya. Ya Allah, kintu ekkán tarik tóibo ontoto. Zará Islamolla, dinolla, zominor azadilla mehénot gorer endilla báiyaindor hókkor moidde zará asíl. Ya Allah, endilla mumin musolman ólor hátaror moidde sób bondi gorí lo. Añárar MP U Kyai Maung sáf, Abdur Razzak sáfore. Báiyaindor helefolla kobul gorí lo. Báiyaindor fuare, ya Allah, ibáre imandar muttaki mumin ólor lestir moidde lestibukto gorí lo. Aró zoto bái bondú ól asé, tarár loi to adawoti ducmoni nái, Allah, taráre kobul goró. Islamor hókkot, dinor hókkot, mujahid ólor hókkot moidde kobul goró. Ya Allah, kafer óle to añárar zomin dóngco gorí félar. Mosjid, madares, morakes, musolmanor fara. Kolma foijjé de musolman to beggún dóngco gorí félar kafer óle. Ya Allah, musolman zodi Arkanor zominot no táke, Allah dhakoinna to no táibo. Ya Allah, kala Allah, kala Rosulor doros doinna to no táibo. Ya Allah, añárar tamam báiyain beggúnore ettehad gorí do, ettefak gorí do. Añárar MP U Kyai Maung sáfore kobul goró. Zominot mehénot gorédde Allah, ARSA hoiye somosto báiyain. Ulama ólor kiyadotot, Cékul Hadis ólor kiyadotot. Ya Allah, e somosto báiyaindor cóktire aró barái do. Sobor cóktire barái do. Ze somosto báiyain social mediat propaganda gorér. Ó Allah, tarár tokdirot hedayot asé de óile behétor andazot goró, hedayot nái de óile, ya Allah, onor kudurotor háte taráre domon goró. Ya Allah, onottú kissúr obáb nái. Ya Allah, añárar guná hotá maf goró, zibonot dhoilla bodhoilla hotá hoiyí. Ó Allah, maf gorí do. One Rohman, one Rohman. Ya Allah, one kobul goró. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصر لإخواننا المجاهدين في أراكان. اللهم انصر لإخواننا المجاهدين في أراكان وفي كل مكان. آمين يا رب العالمين. اللهم إني ظلمت نفسي، اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم.